Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 23, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng Haimual khua bom an thlak. NCC in Chin ralthuam kai thu an relpi. Min Aung Hlaing in fimzirh thu uan ṭhan an ṭul zet thu a sim. Ralhrang kaihmi duhpharnak hotu ih nunnak hrang chimphan a um. Britain in ralhrang ralrinnak an pe ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng Haimual khua bom an thlak. Chin National Army, CNA hmunpi a umnak Chinlung khuapi Victoria Camp kiang Falam peng Haimual khua ralhrang pawl in jet fighter thawn bom voihnih an thlak thu tualsungmi le thuthang hram pawl in an sim. Tuini December ni 23, zinglam nazi 2 le minit 45 hrawngah Victoria Camp kiang ih a ummi Falam peng Haimual khua cu ralhrang pawl in jet fighter in bom voihnih an thlak ih tualsung mipi nunnak liamtu cu an um lo nain inn le lo siatmi a um tiah theih a si. Haimual khua bawipa cun vanzam aw thawm kan theih vele ten bom in thlak cih. Bom hi leilung a thlen hlanah puakmi vekin kan thei. Ralhrang bom thlaknak in tualsung mipi nunnak liamtu cu kan um lo nain inn siatmi cu a um ih a siat dan khal a nasa lem lo. Ralhrang ralkap pawl hin khuasung ah si loin khua kiangkap ah thlak an tummi vek a si tiah a sim. Ralhmai thuthang hrampi pakhat ih a rel dan ahcun ralhrang pawl hin Haimual khua kiangkap ah do awknak um loin tuini December ni 23, zinglam nazi 2 le minit 45 ah bom voili an thlak tiah a sim. Bom an thlaknak hi Haimual khua Biakinn dunglam thlanmual kiangah a tla puak ih inn pakhat cu malai a siatmi a um nain tualsung mipi pawl cu siatsuahmi an um lo tiah a sim. Haimual khua hi Victoria Camp, Chinlung khuapi ihsin Thantlang peng, Cinghual khua lam fehnak zinpi kap ih a ummi Victoria Camp le Falam peng, Chipchang khua karlak ih a ummi a si ih Victoria Camp, Chinlung khuapi thawn a nai aw temi khua pakhat a si. Ralhrang ralkap pawl cun Falam khuapi control sal thei dingah thazaang tam zet hmangin leilam le tlunvan tiangin nasa takin operation an fehpit rero lai a si ih nitin deuhthaw in vanzam ihsin bom an thlak. NCC in Chin ralthuam kai thu an relpi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil le dothlengnak tuahtu karlak ih do awknak a sosan zetnak Chin ramkulh sung ih ralthuam kai buainak pawl cemter thluh dingah pawlkom pakhat tinkim tong aw in thu kan relpi ding a si tin thuneihnak latu ralhrang pawl ih an tuah dingmi party tinkim general hrilawknak ih zuam vetu ding New Chin Congress Party, NCC cun December ni 23 sun ah thusuah an tuah. Union acozah le ramṭhen acozah karlak a dikmi le rinsan a tlakmi thuneihnak zem awmi democracy le federal rampi dinsuah theinak ding Chin ramkulh acozah dinhmun in ramsung suak thil mankhung le a miat pawl zem awk theinak canvo, ramkulh thuṭhennak hluttaw ah Chin ramkulh le a pehpar awmi dan le dun pawl ralṭha zet ih kan simphuan ngamnak ding New Chin Congress Party cun hrilawknak a ni a nai hnu ah tuvek in tumtahnak thawn thusuah an tuahmi a si. New Chin Congress Party, NCC dinhmun in hrilawknak caan sungah ramkhel buainak pawl a ranglam ih a cem theinak ding khat le khat rualremnak tuah dingin thu kan relpi rero zo. Minung nunnak ruat in bomnak pawl kan pek awk theinak ding, tualsung mipi pawl ih kilhimnak, khuate tinkim ih mipi pawl an him theinak ding, a himnak hmun ah hnangam zet ih an thawn awk theinak ding pawl tiang ṭuanvo lak thluh kan tum. NCC party cu thuneihnak an lak hnu in ralhrang pawl ih tuah dingmi a lem hrilawknak ah zuam ve ding ih pawlkom dinmi party an si ih party hohatnak vekin 2018 ihsin 2020 kum tiang Chin ramkulh Municipal Energy Ministry ih hnaṭuan U Su Htet cun party chairman ṭuanvo a la ih 2020 kum hrilawknak ih rak zuam ve Chin party hrekkhat palai hlun le Union Solidarity and Development Party aiawh ih rak zuam vetu hrekkhat pawl khal an tel ve. 2025 kum December ni 28 sun thuneihnak latu ralhrang commission pawl ih hohatnak ih tuah dingmi party tinkim general hrilawknak a ṭhenkhatnak ah Chin ramkulh Hakha, Tidim peng le Sagaing ramṭhen ih Kale khuapi le Tamu peng pawl ah hrilawknak an tuah ding thu theih a si. Chin ramkulh hriamkai pawlkom thazaang pawl cun ralhrang pawl ih tuah dingmi a lem hrilawknak an dokalh thu le hrilawknak sung ih teltu pawl khal an a thei bik in an parah hremnak pe dingin thusuah an tuah fingfing. Min Aung Hlaing in fimzirhtu uan ṭhan an ṭul thu a sim. Ralhrang ralkap pawl in rampi sung thuneihnak an lak kum 5 kim zik cuahco thlang ko nain CDM tuahtu fimthiamnak lam uan ṭhan pawl ruangah ram sungah fimthiamnak lam uan ṭhan kan ṭul zet hrih lai, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing in a cohlang. Mizan ah Pegu ramṭhen Pi District sung i um department thawn a pehpar ummi nu le pa pawl, sumdawnnak lam hnaṭuantu pawl thawn tonkhawmnak an neih lai ah Min Aung Hlaing cun tuvek in a cohlanmi a si. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing in kanmah in ṭuanvo kan lak ni ihsin thawk in fimthiamnak lam uan ṭhan a tam sawn cu zum ding tlak lo zet in an hna an suahsan ruangah ram sungah fimthiamnak lam uan ṭhan an ṭul zet thu a cohlang. Hrekkhat fimthiamnak lam uan ṭhan lam cu hringhronak, ṭihtak tonnak, pressure peknak le ramkhel hremnak pawl ruangah an hnaṭuan an suahsan, tiah Min Aung Hlaing in a sim. Ralhrang ralkap pawl cun cuih fimthiamnak lam hnaṭuan suahsantu pawl cu caan ṭha peknak vekin thuhla kuatsaltu pawl cu hnaṭuan suahsantu cazin ihsin an phiahsak sal thu, rampi uan ṭhan lam in ramkhel party thawn hnamhnawih aw loin ramkhel le rampi thu cu thleidang in an hmu i an hna an ṭuan sal cio a ṭul thu khal a sim. Hnaṭuan suahsan in CDM a tuahtu pawl cu fimthiamnak lam le harhdamnak lam uan ṭhan pawl tam bik an si i COVID-19 pulhnat in a suahpimi harsatnak le buaibainak, ramkhel buainak ruang i a suakmi tualthahnak pawl tlawng an on sal caan ah fimzirhtu ding uan ṭhan pawl an ṭulnak tivek pawl hi lamzin a phunphun hmangin kan kan thei, kan neh thei, tiah Min Aung Hlaing in a rel. Ralhrang ralkap in thuneihnak an lak lai ah basic education tlawng 47,853 i tlawng sialsiam ah minung 157,668 ummi sung ihsin minung 133,943 in CDM an lut thu report tuah sal i an ṭuanter salmi hi mipum 7,938 lawng an si thu theih a si. Ralhrang pawl i thuneihnak an lak ruangah ram pumpi huap harhdamnak lam minister department sung i hnaṭuantu minung 103,214 an um i cuih sungah mipum 47,254 cu CDM an tuah. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cun harhdamnak le fimthiamnak lam uan ṭhan pawl cu an thiamnak lam zoh lem loin mipum an ngah theinak ding hrang thiamnak nei mumal lo tam zet hna an pek, tiah theih a si. Fimthiamnak lam ahcun phun 10 awng ti men in basic education tlawng pawl ah tlawng sialsiam ah an ṭuanter. Harhdamnak lam ahcun a bikin sibawi le nurse pawl in an aiawh tam. Atu cun Sylvia Medical University i tlawng ṭheh pekte pawl tiang a rang thei bik in hnaṭuan an pek cih hai. Cutikah an thiamnak lam zoh in an tlin lomi tam zet a um. Anmah khal in an thei ko. Asinain cuvek i an tuah lo a si le an hnaṭuan a herh kual aw thei lo ding tikah cun annih khal in thiamnak lam tahfung zoh loin an hmuhmi hmuahhmuah hna an pe, tiah Naypyidaw ralhmai thuthang hram pakhat in a simfiang. Ralhrang kawngsil ralkap in fimthiamnak lam le harhdamnak lam minister department lam ihsin CDM luttu uan ṭhan pawl cu blacklist i retnak, ramdang feh khamsaknak, ramsung um tlawng le sizung sikhan pawl ah hna pek lo ding ti pawl telin hremnak tam zet cu tuihsun ni tiang pehzom in an tuah rero lai, tiah CDM tuahtu uan ṭhan pawl in an sim. Cuvek in ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Magway le Pegu a tlun lai ah hrilawknak ṭheh i timmi acozah hnenah rampi ṭuanvo pawl cu ka ap ding, tiin a sim. December ni 21 sun ah Southern Military District Command le ralkap peng sung i bawi, ralkap le an sungkua pawl thawn tonkhawmnak an nei lai ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun hrilawknak ṭheh hnu i a suak dingmi acozah hnenah rampi hnaṭuan ding ṭuanvo pawl cu ka pe hai ding, tiin a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing in Central Military Command, Magway ralkap peng sung i ralkap sungkua pawl thawn December ni 20 sun i an tonkhawmnak khalah tuvek in a sim thotho. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu tufang ah caan karlak President le Commander in Chief hna a kaih laifang a si. A liamcia December ni 14 sun ah khan Yangon khuapi ah online mipumnak cu a hram i phong thluh ding timi thu thawn pehpar aw in ram pumpi huap i campaign an tuah lai ah thuthang pakhat cun ralhrang thupuangtu Zaw Min Tun cu hrilawknak ṭheh hnu ramkhel buainak ah ralhrang hotu i a telnak zawn pawl an sut. Ralhrang thupuangtu Zaw Min Tun i a sanletmi cu ralhrang hotu Min Aung Hlaing dinhmun in President hriltu pawl kom in Hriltling ih ṭuanvo an pek a si ahcun a ṭuanvo cu hlensuak ko a ṭuan ding, tiin a sanglet. Culen ralhrang hotu Min Aung Hlaing khal in 2014 kum hrilawknak an tuah hlan media pawl ih an sutmi a sanletnak khalah ṭuanvo in pek a si len President ṭuan ka duh ko, tiah a simmi cu Zaw Min Tun in sanletnak a peksak bet, tiah theih a si. Ralhrang kaihmi duhpharnak hotu ih nunnak hrang thinphan a um. Mandalay khuapi duhpharnak sung ih hotu pakhat a simi Pu Thet Myat Aung cu ralhrang kawngsil in kaih a ton hnu ihsin tuihsun ni tiang a thuhla theih ding um nawn loin a hloh reprep ruangah a nunnak hrang thinphan um dinhmun a si, tiin Yatana Pung Ṭakatu Tlawngta Tamaka Yathakata in thu an suah. Pu Thet Myat Aung cu December ni 14 zan ihsin thawk an pehtlaih thei nawn lo ih ralhrang kawngsil ih kaih a tong ti an theih hnu in thawk tuihsun ni tiang a thuhla theih ding a um nawn lo, tiah Yathakata in an sim. Kaih a ton lai khalah ralhrang pawl ih kutke thlaknak a tong, tiah theih a si. Ralhrang kawngsil in Pu Thet Myat Aung ih tufang a dinhmun cu a rang thei bik ih phorhsuak dingin an thusuahmi sungah dilnak an tuah. Pu Thet Myat Aung hi ralhrang ih an kaih hlan ah hin kum 24 lawng a si ih a harhdamnak khal a ṭha zetmi a si. A liamcia December ni 3 sun Mandalay khuapi market ah duhpharnak hotu Pu Ṭe Za San, Pu Nan Lin, Pu Khang Wui Phiu, Pu Thet Myat Aung pawl cun thuneihnak latu ralhrang dokalh in duhpharnak an tuah. Pu Ṭe Za San cu duhpharnak an tuah hnuah ralhrang kawngsil cun tapik hotu pawl ih zuk cu checkpoint ah an tar ih lawmman pe dingin tangka suah in an hawl ih an kai ngah. Ralhrang kawngsil cu Mandalay market duhpharnak tuah ding ih hotu Doctor Ṭe Za San, Ma Me Chi ti ih kawhmi Chi Chi, Ma Yun ti ih kawhmi Yun Yun le mipa pali pawl khal hrilawknak hnaihnawhnak case thawn dan an tat hai, tiah theih a si. Britain in ralhrang ralrinnak an pe. United Nations ih Britain palai James cun a ra lai dingmi ralhrang tuah dingmi hrilawknak cu buainak a suahpi sinsin ding ih a hmunmi a phisuak hmuh ding a harsa ding, tiah a ti. UN Security Council cun December ni 22 ramsung caan hak zinglam ih an tuahmi Myanmar ram thu thawn pehpar aw in sangka kharpit ih tonawknak an neih hlanah Britain ambassador in media hnenah thu a sim ih ralhrang kawngsil ih an tuah dingmi hrilawknak cu a zalenmi bangrannak a si ding timi hminsinnak a um lo, tiin a rel bet. Kawlram mipi ih an saduhthah pawl cu daihnak le mipi zate tel theinak, democracy hmailam hrang hek kho zet in kan dinpi ding a si, tiah Britain ambassador in a sim. Britain khal in Myanmar ram thuhla hi UN Security Council agenda ah kan ret ringring, tiah thu a than. Ralhrang in hrilawknak an tuah hlan ni 6 tu ah Kawlram thu thawn pehpar aw in UN Security Council cun sangka kharpit thlu ih tonkhawmnak an tuahmi cu Britain le South Korea ih dilnak in an tuahmi a si. Hi tonkhawmnak an neih hlanah Britain ambassador cun ralhrang kawngsil in vanzam ih kahnak telin mipi par ih sual tuahnak pawl cu an ṭhummi an colh rori a ṭul, tiin a sim. Mipi le mipi inn pawl parah bat hrim ih dohnak pawl cu an colh rori a ṭul. Cuih tlunah mipi 30 tlun thihternak, tunaite Yakhai ram sizung pakhat cu vanzam in bom an thlakmi parah nasa tak ih an dokalh thu khal Britain ambassador cun a sim. December ni 10 sun ah ralhrang pawl cun Myo U khuapi ih sizungpi cu bom an thlak ruangah mipi 30 leng an thi ih minung 70 in hriam an tuar. Myanmar ralkap in democracy vek in hriltlin a simi acozah cu hnong in thuneihnak an lak. Kum 5 kim zik a rei hnu tiang pehzom ih a suak rero laimi dan an buaktermi pawl parah Britain lam cun kan chimpit in kan khuaruah a har nasa, tiah Britain ambassador in a sim. Britain in tuikum sungah Kawlram mipi bomnak hrang dollar million 100 leng an pe ko nain pek an siannak hmun pawl lawngah a tak in hlawknak ngah thei dingin kan bawm thei, tiah Britain ambassador cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.